Bakunzi b'ibiganiro vyacu, nongeye kubaramutsa. Mu minsi iheze narababwiye yuko tugiye kwinjira muri printemps. Ego, ubu rero twarayitanguye. Rero igitumye ngira aka kavideo, izi saha ni saa 2 y'ijoro ibura iminota 10. Nshaka ndabereke ikintu gitangaje co mu bihugu vy'i Buraya. Murabona yuko ndi mw'ibarabara, aha nta n'amatara mubona ariko araka, mugabo nshaka ndabereke ingene hasa. Raba, uharaba wokwibaza ko ari mu gitondo, ngira ngo hoba ari nka saa 1 yo mu gitondo harya bukeye. Ariko rero mundabire namwe ukuntu hasa neza, ntiwomenya yuko ari mw'ijoro. Ibi rero je ngishika i Buraya vyarantangaje, biranyuzura, emwe nkareka kuryama ndindiriye yuko bwira. Aha anye nobabwira yuko busa n'ubwije, kuko nko mu kwindwi nk'aya masaha izuba rizoba ririko riraka ari ryinshi. Rero utaravye amasaha wohava ureka kuryama. Turiko turiga geographie, bahora batubwira ngo i Buraya ngo amasaha yaho ngo hariho igihe ngo ijoro riba rigufi, ngo n'ahandi riba rirerire. Ukiyumvira uti none ko umunsi ufise amasaha 24, ivyo vy'uko ijoro riba rirerire, umurango ukaba mugufi, ivyo ukumva nyene ni ibintu bidatahuritse. Ubu rero umaze kubona uku kuntu izuba riguma ryaka canke haguma habona, niho uca ubitahura. Ubu nk'ubu unye buja kwira neza nko mu masayine, niho uja kubona yuko hatakibona. Urumva bavuga yuko iryo joro riba ribaye rigufi kubera buba bwamaze kwira. Rero nagomba dutahurane ico kintu, mundabire namwe ingene hasa. Nta muntu n'umwe yokwibaza yuko turi mw'ijoro ngo wiyumvire ngo uje mu gitanda aya masaha. Ariko rero niko isi niko iteye. Nk'ubu unye nk'abari muri Afrika, ahenshi hariho abamaze kuryama kuko bwamaze kwira, abo bitagoye ngo babe bari mu bikorwa bindi, bari mu manza, canke babe bariko barakora ibikorwa vy'urudandaza canke ibindi bakora mw'ijoro, nk'ubu bamaze gutaha. Ariko jewe nobamenyesha yuko mvuye gusuma izi saa 2 zibura, ariko mundabire ukuntu hameze. Rero nico nagomba tumenye twese, cane cane nk'umuntu ataraza i Buraya ngo amenye ibihe vyaho ukuntu bimeze. Nzogerageza rero nitwinjira muri été ndabereke ingene naho mw'ijoro haba hasa. Ubu unye ndayigize aya masaha, nzoca ndaba ngira iyindi video mu masaha ari avancé ndabereke ukuntu hameze. Ego, nzobereka no mu gitondo ca hiver ukuntu naho haba hije, haba hateye ubwoba. Nka saa 1 yo muri hiver yo mu gatondo usanga hatabona na gatoyi, ukibaza uti nk'iri joro jewe ngiye hehe? Nuko rero bakunzi ba Siliviki TV, mugire ijoro ryiza. Murumva yuko turi mw'ijoro naho nkiri mw'ibarabara. Yesu abane namwe, abahe ijoro ryiza.